Ampun. Pemuspaané, jero riki kantun lajunang pendeman puniki. Dagingané sampun duduk niki, malih jelas. Dagang ke wadahé bisa jadi munggah sekar. Nah, niki jero mangku sareng akéhin sami masiki, jero mangku mriki ngayah dumun. Jero mangku pada tahu, mriki dumun. Tahu puniki sami. Pagrayungan, bedanan, raris kelod, ring lapangané kelod. Lis durus ka pedanan, ka pagrayungan. Sampun, nggih, raris maki-maki. Nggih, sané durung, lantur manut urut-urutannyané. Budak, budak. Nggih. Ya. Jero Mangku Wawan, manutang. Barisan. Pagrayungan dumun, sareng sami. Nah, tinggal mundur aja, tinggal mundur. Nggih. Kabéh kantun lunga mamargi ka peselan. Ngiring dumun sareng sami tunas titiang astiti. Mangda pamargin acara karya puniki sida pamargi becik. Becikan niki manut udah becikan, nggih. Alon-alon, ngiring sareng sami. Patut. Jero, jero, niki nawegang biasa antuk lain. Mangda sida niki mayah-ayah ring ajeng. Iya. Widya Sang Apeserang. Yan tan Sang Apeserang, pun prasida punang karya. Ih, kaki ngendi pakanira wapudaking. Nawegang ngranjing ka jeroan ngiring Ida Pedanda Gedé mantuk ka Buda Keling. Nawegang ring dané saya sareng patpat utawi sareng lima, durusang ka jeroan ngiring Ida Pedanda. Nganinin Ida Betara sané pacang tedun, asia-asia dumun mangda becik. Sareng asia, sareng asia. Mun irika pikiran, sareng asia, asia, mundut. Sareng asia, sareng asia, mundut. Malih apisan, wénten panglingsir mangda ngenikain saya dué pacang ngiringang Ida Pedanda mantuk ka Buda Keling. Saha seksi transportasi? Sing kauh, sing kauh nika. Jadi peranda sané malinggih sing kauh, iring mantuk ka Buda Keling. Oké, alon-alon manut sentuk irika ring penjoré becikan, alon-alon sing angkin bedut, sing angkin. Oké. Kangin, kangin, rika kangin, nggih, kangin, nggih, kangin. Mayun kangin, nunggu ngaju bot, mayun kangin, nggih. Ampunang dedun. Mayun kangin, si kanginné mayun kangin. Mayun kangin, mayun kangin, putih pekan kangin. Nggih, kénten. Nggih. Nggih, putih pekan kangin nuwun sareng sami. Terus, terus, nawegang sané petugas ring Penanan, sampunang dumun munggah ka Penanan. Ngambil genah dumun ring traktaké, irika Ida Betara nodia mayun kelod, raris Betara makasami nodia wau. Sampun mayun kelod, wau, mayun kelod, wau, raris. Nggih, asiki dumun tunas, asiki dumun lungsur, sedot raris. Sedot raris, sedot, sedot raris. Sampunang jas terus. Terus, naik, terus, terus. Ya. Awas tangkah, awas tangkah. Awas, awas, awas. Nggih, nggih, terus, terus. mangkrok. Saling, saling. Tuh. Sekarang kaitannya, Jero. Ring napi nika? Ring pocong. Sedane pada